Catris ydw I, a nes I sefydlu busnes fy hun yn ddiweddar gyda help Busnes Cymru. Mae'r syniad o greu rhywbeth sydd gyda stori iddo yn bwysig i mi. Rwy'n licio'r syniad o allu arlunio rhywbeth yr ydych yn gallu ei wisgo. Nes I byth feddwl y byswn i'n gallu sefydlu busnes ar ben fy hun, ond I ddim yn meddwl bod i'n berson digon hyderus. Fi dal yn ffindio'r holl beth yn od, pobl yn prynu ac am wisgo pethau yr ydw I wedi creu, dwi heb sydd o fewn eto. Heb y cefnogaeth ges I gan Busnes Cymru, byswn I ddim wedi gallu cael y hyder I fynd amdano o ddifri. Nath Busnes Cymru helpu fi gymaint gyda'r ochr ariannol ac o ran ymchwil i'r farchnad, y pethau nad oeddwn i'n meddwl y byswn i'n gallu ei gwneud. Ges I gyfle I geisio am stondin mewn marchnad nadolig trwy Busnes Cymru. A diolch I gyfryngau cymdeithasol, roedd pobl yn cerdded heibio'r stondin ac yn nabod yr enw a'r logo. Syth wedi hynny, ges I nifer o gylchgronau'n cysylltu â fi mwyn I mi hysbysebu gyda nhw, fel Vogue, LA Tatler. Felly arweiniodd un peth at y llall, a dyna sut nath pethau wir ddechrau I fi. Heb Busnes Cymru, ni fyddwn ni lle ydw I nawr, felly rwy'n wir ddiolchgar am yr holl gefnogaeth fi wedi cael.